Арассыыйа күнүгэр дойдубут сүрүн ханаалыгар Саха сириттэн Сунтаар участковайа Андрей Афанасьев тэттик устууга уһуллан үйэтитиллибитэ. Кини участковайдаабыта үһүс сылыгар барда. Профилактика көмөтүнэн элбэх буруйу кэһии үмүрүйэр, ол иһигэр арыгылаан баран буруйу кэһии биллэрдик аччаабыт. Аргы өттүнэн күүстээх профилактика бара турар. Бутлегердэри кытта күүскэ үлэ барар. Түүн өттүгэр ити уорана тыылыыр дьоннор уонна велосипедтэр айыҥҥы кэмҥэ үтэр кэмнэр элбээтэ. Хатаһа уже хараҥаран эрэр. Ол иһин Хунтаар олохтоохторун билэһиппиэккитин көрө сылдьыҥ диэхпин баарабын. Аргыны уоран атыылааһын, бутлегер утары сөптөөх сокуоннар ылылланнар точкалар биллэ аҕыйаабыттар. Урукку кэмҥэ бу тула сылга отучча сокуону кэһии тахсар буоллаҕына, быйыл аҕыс былаан тахсыбыт. ДПС үлэһиттэрэ эмиэ күннэри-түүннэри үлэлээн араас буруйу кэһиини боротокуоллууллар. Бастатан туран, самая большая профилактика это идет по э, бесправникам несовершеннолетние. Э, так, несовершеннолетние передача транспортного средства, то есть родители оҕолорго передавайдылар мотоцикллары, машины, транспортные средства. Кэнники дьон бары тимир көлөнөн массыынаны учуокка туруоруу элбээтэ. Күҥҥэ сүүрбэччэ массыына докумуона оҥоһуллар. Ыраах дэриэбинэ олохтоохторо госуслуганнан очередтыыргытыгар очередтыыргыт ордук буолуо. Тыыннаах очередынан очередтаан кэлбит дьоннор уопсайынан успей да уохтарын эп. Сунтардаах ис дьыала отделыгар штат барыта толорута үөрдэр. Олохтоох уолаттар үлэҕэ киирэллэрэ кэскиллээх даҕаны диэн халайааччы санаатын үллэстэр. Кэнники бириэмэҕэ бу основной биһиги олохтоох кадрдары ылаһатыыбыт. Ол түмүгэр биһиэхэ бу билигин вакансияларбыт суох диэн этиэххэ наада. Спецвоенная операцияҕа уонна оттон бу Севернай Кавказка биһигиттэн икки сотрудник билигин сылдьар. Билигин үгүс буруйу кэһии төлөпүөнүнэн түөкүннээһин уонна бэлэһиппиэти уоруу. Бука, түөкүннэргэ киирэн биэримэҥ, бэлэһипиэттэргитин күлүүстээҥ. Тускулана Горохова, Кобельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар.